Хабар арнасында үлкен футбол. Әлемдік деңгейдегі алыптар сынға түсетін Ауди кубогы біздің арнада тікелей эфирде көрсетіледі. Екі жылда бір өтетін турнирді Мюнхеннің Бавариясы ұйымдастырады. Биылғы маусымаша жарысқа алаң иелерінен бөлек Мадридтің Реалы мен Италияның Миланы және ағылшындық Тоттенхэм қатысады. Алғашқы жартылай финалдық сында Реал мен Тоттенхэм кездеседі. Бұл ойынды жанкүйерлер бүгін 22:15-те тікелей эфирде көре алады. 00:15-те Бавария мен Милан алаңға шығады. Финал ертең өтеді.